Уус Амма олохтоохторо ахсынньы ый саҥатыгар биһиги нэһилиэкпитигэр ыытыллыбыт тэрээһиннэри сырдатыыны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ол курдук ахсынньы маҥнайгы күнүгэр Кыһын Саха сириттэн саҕаланар акция чэрчитинэн нэһилиэкпит харыйата уота сандаарбыта. Оҕолор үөрэн-көтөн тураннар Тымныы оҕонньорго суруктарын туттарбыттар. Сэтинньи ыйтан ахсынньы 11 күнүгэр диэри Герасим Дмитриевич Бэстиинэп Бэс Дьарааһын аатынан Чымнаайы орто оскуолата тоҕуон сылыгар уонна Российскай Федерация үтүөлээх учуутала, төрүт культура методиһа, саха фольклорун тарҕатааччы, бары убаастыыр киһибит Мария Петровна Прокопьева төрөөбүтэ оҕуһун сылыгар аналлаах «Кылыһах кырдала» диэн фольклор күрэҕэ куйаар ситиминэн ыытылынна. Сиһилии бу күрэхтэһии туһунан сырдатарын истиэҕин Татьяна Юрьевна Прокопьеваны, дьүүллүүр сүбэ председателин. Биһиги оскуолабыт Герасим Дмитриевич Бестинов Бэс Дьараһын аатынан Чымнаайы орто оскуолата быйылгы үөрэх дьылыгар тоҕуһун сылын бэлиэтиир. Оскуолабыт иитэр-үөрэтэр үлэтэ 90 сыллаах үбүлүөйбүтүгэр ананар. Биир улахан тэрээһиммитинэн буолла бары убаастыыр, ытыктыыр киһибит Российскай Федерация оскуолаларын үтүөлээх учуутала Мария Петровна Прокопьева төрөөбүтэ 80 сылынан кини аатын ааттатар бастакы республиканскай Кылыһах кырдала фольклорнай күрэхпит уһуйаан уонна оскуола оҕолоругар куйаар ситимин нөҥүө ыытылынна. Бу күрэхпитигэр барыта республикабыт 19 улууһуттан, Дьокуускай куораттан барыта 204 оҕо кыттыыны ылла. Күрэхпит биэс көрүҥүнэн, ол эбэтэр олоҥхо, тойук, норуот ырыата, чабырҕах уонна өс хоһооннорунан кэпсээн айыытын күрэҕэ буолла. Олоҥхо күрэҕэр саамай элбэх кыттааччы 86 оҕоттон саамай кылаан бириис буолла Василий Егоров, Ньурба улууһа, Чусовской аатынан Антоновка орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ, салайааччы Федорова Тамара Федоровна. Чабырҕахха 74 оҕо кыттыбытыттан Чемпосова Анжелика Таатта улууһа Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын оҕото, салайааччы Филатова Розалия Николаевна. Норуот ырыатыгар түөрт түөрт оҕо ырыа ыллаан иһитиннэрдэ, кыайыылааҕынан таҕыста Үөһээ Дьааҥы улууһун Бөтөҥкөс нэһилиэгиттэн Слепцова Верослава, салайааччыта Ксенофонтов Александр Александрович. Тойук көрүҥэр 12 оҕо кыттыыны ылла. Муҥутуур кыайыылааҕынан Федот Семенович Аргунов аатынан Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын иитиллээччитэ Харитонова Ангела буолла. Салайааччыта Колодезникова Сахаяна Григорьевна. Өс хоһоонунан кэпсээн айыытыгар сүрбэ түөрт үлэ киирдэ. Кыайыылаах Попова Нария Хаҥалас улууһа Бастакы Дьөппөн сүрүн оскуолатын үөрэнээччитэ, салайааччы Скрябина Раиса Гаврильевна. Бу кылаан бириистэрбитигэр барыларыгар планшет бириис олохтонно. Ону таһынан 90 лауреат оҕоҕо барыларыгар бириис олохтонно. Бириис туруорарбытыгар көмөлөспүт дьоммутугар дириҥ махталбытын биллэрэбит. Ол курдук баһылыкпытыгар Васильев Егор Владимировичка, Тэрилтэ салайааччыларыгар Савина Матрена Аркадьевнаҕа, Белолюбская Евдокия Валерьевнаҕа махталбытын биллэрэбит Дьохсоҕон орто оскуолатын директорыгар Петрова Василиса Даниловнаҕа уонна оскуолабыт араас сылларыгар бүтэрбит Мария Петровна үөрэппит оҕолоро, выпускниктарбыт күүс-көмө буоллулар уонна бу Прокопьевтар аймах эмиэ харчынан бириис туруордулар. Бары көмөлөспүт, тэрээһиҥҥэ үлэлэспит оскуола коллективыгар барҕа махталбытын биллэрэбит. Бу күрэх туһунан өссө Таатта хаһыат кэлэр нүөмэригэр уонна оскуола YouTube каналыгар уонна Инстаграмыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Уус Амма нэһилиэгин олохтоохторун кэлэн иһэр 2021 сылынан эҕэрдэлээн туран, куйаар ситиминэн ыытыллар Саҥа дьыллааҕы күрэхтэрбитин билиһиннэрэбит. Ол курдук, түннүк киэргэтиитэ уонна Саҥа дьыллааҕы настарыанньа диэн творческай фотоконкурс биллэрбиппит. Үлэлэргитин ахсынньы 25 күнүгэр диэри ватсабынан ыытаргытын күүтэбит. Тиэргэн киэргэтиитин күрэхтэһиитин олохтоох дьаһалта ыытар. Ахсынньы 31 күнүгэр киэһэ 6 чаастан кэрийэн көрөллөр, киэһэ 8 чааска түмүк таһаараннар, кыайыылаахтары быһаараннар, сыаналаах бириистэри туттарыахтара. Ахсынньы 30 күнүгэр киэһэ 7 чаастан быһа биэриинэн Саҥа дьыллааҕы сүүйүүлээх оонньооһуну ыытыахпыт. Сүүйүүлээх оонньооһуммут быйыл бүөһүн эрэ билиэт атыыланыаҕа, бүөһүн билиэт барыта сүүйүүлээх буолуоҕа. Супер бирииспит 10 тыһыынча сууммалаах лидер маҕаһыыҥҥа сертификат уонна да атын бытовой техникалар, эр дьоҥҥо аналлаах инструменнар оонньонуохтара. Билиэт атыыга таҕыстаҕына атылаһарга тиэтэйээриҥ. Саҥа дьыллааҕы биэриилэрбитин ахсынньы 31 күнүгэр күнүс 11 чаастан Саҥа дьыллааҕы истиҥ эҕэрдэлэри уонна киэһэ 7 чаастан остуоруйа представлениебытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт.